къартла, келин келсе журтха, элге, тамата алгъыш айтхан тёре болгъанды. Таматабызны алгъышына тынгылайыкъ. Келген келинибиз огъурла келсин. Айтылгъан алгъышларыбыз къабыл болсун. Жал бла бал татлы болгъанча, бу эки жаш адамны жашаулары татлы болсун. Бу аламат къызны ёсдюрген ата-анагъа Аллах насып берсин. Эй, Аллах разы болсун, багъалы тамата, сиз да кёп келинле, киеуле да кёрюрча Аллах узакъ ёмюр берсин. Эй, конфетти къалачы!